Tuni Timote laikhak a nihna a lian 1 neu 9 panin ah pan ni. Hih a neu 9 panin ah a diakdiak a neu 10 le 10na sungah thumanpha, hotkhiatna thu tawh kisai Pasian i sep thumanpha tampi tak kimu thei in ah, no zong na simna tungtawn un ah a mu khin ding a kong lamet thu khat in ah bang hiam cih leh, hih Timote nihna, Timote laikhak nihna sungah thu tampi tak om ahihna thu kei bang sim phapha, sim phapha in ah muh beh phapha, mu sansan, mu sansan cih dan in ah om ing in, i sin ding thu tampi tak om hi cih i phawk ding. Tua gen masa nuam hang. Neu 9na sim ni. Tua Pasian in eite hong honkhia a, a siangtho sapna tawh hong sam hi. Amah in eite gamtatna hang hi loin, ama ngimna le a hong hehpihna hangin hong sam ahi hi. Amah in leitung a pian ma pekin tua hehpihna Khazih Jesu sunga hong piak khitsa ahi hi, ci-in ah. Hih tengah i et tak ciangin ah Pasian i hehpihna hong luanzia, Pasian in a hehpihna tungtawn in ah eite tungah hotkhiatna hong sepzia kigen cih kimu thei hi cih gen masa nuam hang. Tua Pasian in eite hong honkhia a, a siangtho sapna tawh hong sam hi a cih tua pen en masa ni. Tua Pasian in ci-in ah a gen pen a neu 8na sungah a kigen khinsa thu a tawk kik hi in ah, a neu 8na sungah lungdamna thu hanga ka thuaknate Pasian thahatna tawh hong thuakpih zaw in a cih thahatna sepzawhna a nei Pasian a kawk hi. In ah a thahat, a semzo, a vanglian Pasian in ci-in ah a gen ahih lam hih tengah i phawk dingin ah deihhuai phadiak hi. In ah a taktakin ah ci lehang, ei Lai Siangtho sungah tua Pasian ci-a Pasian cih kammal hong kidawk a hong kilangsak hi in ah, a kigelhcilna ah bel Pasian cih kammal lian om lo zaw in ah, a neu 8na kigen pen a kawk kikna, Manglai hi leh pronoun kizang kik in tua tungtawn a tua Pasian ci-in ah hong kiti hi. Tua Pasian pen a thahat, a semzo Pasian hi cih i phawk ding. A neu 8 le 9 pen a kizom hi in ah, a kikal ah full stop cih dan zong a kigelhcilna om lo hi. In ah hih mun a a kigen eite hong hon, a siangtho sapna tawh hong sam pen a thahat Pasian hi ngiat in ah, a thahat Pasian in hong honkhia, a thahat Pasian in a siangtho sapna tawh eite hong sam hi ci ahih manin ah, hih sapna, hih hotkhiatna pen bel a sempa tungah kinga mahmah hi cih zong kimu thei hi cih phawk dingin ah gen nuam hang. Tua Pasian in eite hong honkhia a, a cihna sungah hong honkhia cih a genna ah a kizang kammal sosanthos hi in ah, lauhuaina pan honkhia in lungmuang taka omsak hithiat cih dan, natna pan honkhia in ah damsak cih dan, khiatna a nei kammal hi. Tua khit tak ciang Pasian hotkhiatna, mi i hotkhiatna hi lo, a kicing Pasian i hotkhiatna ngahsak cih dan khiatna a nei kammal hi cih zong i phawk dingin ah gen nuam hang. Bang hang hiam cih leh hih tengah honkhia cih tawh kisai pen Lai Siangtho Thak sungah a mun dangah a kizang zelzel ahi. Hotkhiatna a kigenna soteria pana hong pai kammal tawh kibang lo hi cih Tua khat i phawk ding. Ina, lauhuaina pana honkhia ina lungmuang taka omsak hi hiat ngiat. Ai kei le cina khat damsak vilvel cih dan noptuam cih bang ciang bek hi lo. Tua pen Pasian bek mah ina a sep theih hi ina Pasian i ong ngahsak hotkhiatna thu genna hi ngiat hi cih hih kammal tawh kisai phawk ni ina Pasian in a thahatna tawh eite hong honkhia hi cih pen ama sep nasep hi pah hi cih zong i phawk ding. Tua zong gen nuam hang. A banah a siangtho sapna tawh hong sam ci ina a kigelh pen en le hang sapna cih a genna ah a tuam vilvel mawhpuak tavuan nei dinga sapna cih khiatna a nei kammal klesei kizang ina hih sapna pen siangtho cih genna hagia tawh kigelh khawm ahih tak cianga a bangci nam sapna hiam cih a siangtho sapna cih kimu thei pah. Tua khit tak ciang Lai Siangtho siam pawlkhatte ina Pasian ina a siangtho a ong sam cih sang ina Pasian in a siangtho dinga ong sam a ci hi zaw kha ding hi ci ina a khia zong om hi. Ama nasem dinga Pasian in a eite ong siangtho sakna a genna zong hi kha in teh ci ina Lai Siangtho siamte ina gen uh hi cih hih tengah i phawk ding. A siangtho sapna tawh ong sam a cihna ah, sapna a cih leh hih tengah ong sam cih kammalte ong paikhiatna a bulpi kibang ina tavuan piak dinga ong sam khia khin ta cih khiatna a nei kammal hi. A piang khinsa thu a kigenna hi. Ina hih tengah hong sam cih a genna a kizang kammal kalesantos hi ina min mahmah tawh sapna, min mahmah tawh ong sam khin ta cih khiatna a nei hi ci ina Lai Siangtho siamte ina zong na na gen hi. Ina hih siangthona ah Pasian in eite ong sam cih dan in a khia hi lehang zong Timote masa a lian 4 a neu 7na ah tua bang thu mah na na kigen ina tua tawh kituak hi. Siangthona ah a nungta dinga Pasian in ong sam thu khat. A thu dang khat ah ama na a sem dinga Pasian ina eite ong sam ina ong siangthosak cih thu nih tua tegel pen a hi thei tuak tham ding thu hi ina a nihna a man thei pha mahmah thu hi cih i phawk ding. Pasian in a thahatna tawh ong hotkhiatna le a siangtho sapna tawh ong sapna pen a kisem khinsa nasep, a zawhsa nasep ahih lam a lai kigelh zia tungtawn ina kimu thei hi, a tense tungtawn ina kimu thei hi. Ahi hang a hotkhiatna nasep pen tuni dong ina Pasian in semsem lai ina tuni dong mah Pasian ina leitung mite ong samsam lai hi cih zong i phawk ding thupi ding hi. A sapna a mangpahte sap khat a, a mangpahte sap nih sap thum za khin a tua tawh a mang khinte banah a mang nai lo nangawnte zong ong samsam lai a, tua sapna nasep pen Pasian ina tuni dong ina semsem lai hi cih i phawk ding ina gen nuam hang. Amah ina Lai Siangtho simna ah a neu 9na sungah bang na na kibek gen ve hiam cih leh amah in eite gamtatna hang hi loin ama ngimna le a hong hehpihna hangin hong sam ahi hi ci ina kigelh hi. Ina ZSV ah hehpihna thupha ci ina hih tengah hehpihna kigenna charis mah kizang ina thupha pen tawmcik khat suaksak lo pak hi hang. In Pasian ong sapna a hang bang hang hi lo a, a langkhat ah bang hang hiam cih tawh kisai Paul in ah hih munah hong gen hi. Pasian in nang le kei bang hangin hong sam a cih thu hong gen bek tham lo in ah bang hang bulphuh lo in ah hong sam hiam cih hih tengah kimu thei hi. Eite gamtatna hang kibulphuh in ah Pasian in hong sam lo hi ci ngiat hi maw. In ah tua thu a genna ah i phawk ding, Pasian in ah eite hong sapna ah i gamtatna bulphuh lo ahih lam i theihtel ding pen nakpi takin ah a kisam thu hi. Eite gamtatna ci-in ah gamtatna ah arga cih kammal kizang in ah tua in ah sepna, gamtatna, hanciamna cih dan khiatna a nei hi in ah Efesa a lian 2 a neu 9-na ah eite i sepna hang hi lo hi ci ngiat, kisialh nading a om, ei lampang pan a kisialh theih nading lampi a om vet lohna a hang Paul in ah a na genna a om mah bangin ah i gamtatna hang hi lo, ei tungah a kingana khat peuhpeuh hangin ah Pasian in hong sam hi lo hi cih i phawk gige ding, tua pen thupi mahmah hi. Ka hoih zawk man, ka pil zawk man, ka thuman man ahi zongin ah, ahih kei leh a tuamtuam mihing lampang panin ah kiphatsak theihpih ding na khat peuhpeuh bulphuh in Pasian in ah nang le kei hong sam hi ngiat lo hi cih pen thupi mahmah hi. Hong sapna a hang bang hiam cih leh ama ngimna, ama ngimna le a hong hehpihna hangin hong sam ahi hi ci ngiat. Ama ngimna, protesin Greek ah, khiatna dangte geelna, ahih kei leh tupna. Pasian in nang le kei a ding geelna nei ahih ciangah hong sam. Pasian in nang le kei hong sap ding tupna nei ahih ciangah hong sam ci hi pah lian. Tua pen i hamphatna hi. En Pasian tungah hong sap nadingah i nget zawh man zong hi lo, i hanciam zawh man cih bang zong hi lo. Pasian in ah a ngimna om ahih ciangah hong sam cih hi ta ngial. Tua ahih ciangah i Khristian nuntakna sungah piangthak khinsate in ah Pasian in kei a ta dingah hong sapna, ngimna, tupna, geelna kician nei hi cih i phawk ding pen nakpi takin ah thupi ding a, Khristian mawkmawk, bangmah kimang lo, Khristian nuntak ah i nuntak khak loh ding, tua pen thupi mahmah ding ahih lam hih tungtawnin ah i phawk dingin ah zong deihhuai sa ing. Lai Siangtho mun sungah ka pahtak mahmah le ka thangah mahmah det keina khat ahi, Efesa a lian 1 a neu 4-na ah, ama mai-ah a siangtho le mawhsakna om lo dingin leitung pian ma-in ama sungah eite hong teel zo hi. A neu 5-na, tua mah bangin ama lungkimna le ama deihna tawh kizui-in Jesu Khazih tungtawnin ama tate a suak dingin itna tawh eite hong sehkhol zo hi. Pasian in nang le kei hong sap nadinga hong teelna le ama tate a suak dinga a ngimna ah kuamah dong het lo a, ama lungkimna banga sem, ama deihna banga semin, tua a nasepna tungtawna hong sap lakah nang le kei mi tawh kiteh lehang i pammaih luatna, i gual tungtuan luatna a om zo het lo. Eite kihel kha, Pasian geelna ah eite kihel kha, Pasian i tupna ah eite pa kha, cih pen nakpi takin ah a lungdam huai thu hi cih tuni-in ah hih tungtawnin ah i phawk dingin ah deihhuai sa ing. In hih tengah ama ngimna a cihna, ama a cih kammal pen in ah amah ngiat cihkhiatna a nei kammal pana a kitei hi in ah, kuamah dang dong lo, midang khat peuh tawh vaihawm khawm lo, kuama gensak zawh thu cih bang zong hi lo, amah ngiat in ah a neih a ngimna hangin ah Pasian in nang hong sam a, kei hong sam hi, cih hih tengah tuni-in ah i taksan ding nakpi takin ah thupi ding hi, cih gen nuam hang. Tua khit tak ciangin a ngimna bek hi lo, hong hehpihna tawh, a hong hehpihna hangin hong sam ahi hi a cihna ah, hehpihna cih pen hih thu tawh kisai a genna ah, a diakdiakin a neu 9 le 10na sungah a kibulphuh penpen, a thu laigil penpen hi cih kimu thei hi. I theihsa mah bangin hehpihna i cih pen ei tawh a kilawm, a kituak lopi vantung gam i tun theih nadinga Pasian in ah na hong sepsakna, hong hehpih man hi a, hehpihna i cih pen i kilawm loh, i kituah lohpi mah Pasian in hong ngahsakna hi cih tuni in ah a thakin ah gen nuam hi hang. Vantung tawh a kilawm lo, hell tawh a kilawm eite vantung Pasian in hong piakna, i thalawh zawh loh ding, i ngah zawh loh ding Pasian in eite bang hanga hong pia hiam cih leh, hong mawk piak kei leh, hong sepsak kei leh, i ngah theih nading lampi om vet lo ahih cianga, i ngah theih nading lampi ngaihsunsun in a gelgel ciang, hihte pia ziau, hehpihna pia ziau ning, a um tengin sangin ah ngah tau hen a cih ding loh ngal lampi dang om lo ahih manin ah, hehpihna tawh eite a honkhia hi cih thu i phawk dingin ah gen nuam hi hang. Pasian in ama ngimna a tangtun nadingin ah, i sepna hang hi lo, hong hehpihna hangin ah nang le kei hong sam hi. A ngimna a tangtun nadingin ah nang le kei a hehpihna hangin ah hong sam hi cih kimu thei. I sepna hanga hong hotkhiat loh mah bangin ah, i sepna hangin ah hong sam hi lo hi cih tuni in ah phawk ding hi hang. I kilawm manin ah Pasian in a honkhia hi lo ahih mah bangin ah, i kilawm manin ah Pasian in hong sam hi lo hi. A kilawm lopi mah Pasian in hong sam a, a honkhia hi. Bang hang hiam cih leh aman ngimna nei hi cih thu hi maw. Ama ngimna le hong hehpihna bulphuh a Pasian in na a sem ahih mah bangin ah, hong sapna tawh kisai a ngimnate ahi sianthona le thuaknate, ama lungdamna thu hanga thuaknate i tangtun ding pen Khristian nuntakna sungah i mawhpuak hi cih zong i phawk pah dingin ah thupi ding hi. Pasian in a siangtho sapna tawh hong sam, ama na sem ding, ama dingah a nungta dingah hong sam. Pasian in hong sapte in ah Pasian sapna i ngah khit tak ciang, hauhna damnate Pasian in hong kamciam lo. A deihna tawh kituak khami ah a nungta nuam i hih a leh bawlsiatna thuak ding, haksatna thuak ding ci-in ah a lian thumna sungah hong gen gige hi. Tua ahih tak ciangin Pasian i ngimna, Pasian in hong sapna a ngimna om a, tua a ngimnate pen tua i sinna ciangciang bangah en lehang, Pasian sapna i ngah nak leh bang dinga Pasian in ngimna hong neihsak hiam cih leh, siangthona ah nungta a ama na a semte i hi. Tua khit tak ciangin ah thu khat ah ama adinga i nuntakna, lungdamna thu i nuntakpihna hangin ah haksatna thuak ding. Tua dingin ah Pasian in nang le kei ading ngimna nei hi. Tua dingin ah i kigin kul ding hi cih i phawk gige ding nakpi takin ah thupi ding hi. A banah amah in leitung a pian ma pekin tua hehpihna Khazih Jesu sunga a hong piak khitsa ahi hi, ci hi. Leitung a pian ma, leitung a pian ma pekin a cih pen en lehang, tua tengah ma cih kammal tawh, hun genna kammal chronon cih tawh, tua khit tak ciangin ah aionion a kici tawntung cih genna kammal tua teng thum a kigawm pen leitung a pian ma ci-in ah a kikhia hi. In ah hih i et tak ciang a malmal in ah a khia hi lehang, hun kipat ma ci ding hiam, mate hun kipat ma a genna hi in ah, tawntung hunte kipat ma a ci ngiat. Maw, tawntung hun i kipat ma a ci ngiat hi in ah, Pasian in hehpihna hong piak hun pen tawntung hunte i kipat ma ci-in mihing pilna tawh bang hun hiam, kum bangzah pha khin hiam cih peuhmah pen a kituat thei ding dan hi lo, khuakin a ban ding dan hi vet lo hi cih i phawk ding. Pasian in hehpihna hong pia in ah, i nuntakna sunga i tuahkhak thute hangin ah hong hehpih tawm mawk hi lo ahih lam i phawk ding. Leitung i nuntakna sungah haksa i cianga, genthei i cianga, i gam zong sia lua ahih cianga, zong zawng pha deuh in i pilna zong niam in ah, hihte leitungah lah hehpihhuai, a kha un lah hotkhiatna ngah lo ding ci-a eite mimal nuntakna sunga i hehpihhuainate, tuate bulphuh a Pasian in hehpihna hong pia cih bang hi lo in ah, mihinga i pian ma cih bek gen lo, hun tawntung hun kipat ma nangawn pan a kipan in ah Pasian in ah a hehpihna eite hong luahsak, hong tangsak hi cih hih Lai Siangtho mun in ah hong hilh hi. Leitung pian ma pek ahih kei leh tawntung hunte ma nangawn in ah Khazih Jesu sungah Pasian in hehpihna hong piaksa ci ngiat in ah hih Lai Siangtho mun in ah hong gen ahih manin ah mihing lampang pan kilawm man, cin man, hanciam zawh man cih bangte, ahih kei leh hehpih theihtheih dinga om siam man cih dante Pasian in ah hehpihna hong piakna ah bulphuh vet lo hi cih i phawk ding ah gen phapha nuam hang. Hehpihna pen a kithalawh hi lo hi. Pasian hong piak khong hi ci-in ah Efesa a lian 2 a neu 8-na, Rom a lian 11 a neu 6-nate ah hehpihna tawh kisai a pianzia kimu thei hi. Sepna hanga kingah hileh hehpihna pen hehpihna hi nawn lo hi ci-in ah Paul in ah na na gen hi. Pasian in a thahatna tawh eite tungah hong sep ahih manin ah Pasian in ah hehpihna hong tangsak a, hong sapna pen lawhcing in ah muibun takpi ahih manin ah nang le kei in ah hotkhiatna thu za in ah upna tawh a sang thei hi hang. Hong sapna le a hotkhiatna in ah ngimna nei in ah Pasian in nasepte ahih lam i phawk ding le ama sep ding i nuntakna sungah hong kicin khit teh ei lampang panin ah bang mawhpuak nei hiam cih i ngaihsut ding thupi mahmah ding hi. Pasian in a sep ding pen sem khin. Nambat khatna, leitung pian ma ahih kei leh tawntung hunte ma in ah nang le kei Jesu Khazih sungah a hehpihna hong tangsak khin. Nambat nihna ah Pasian in nang le kei adingin ah ngimna nei. Nambat thumna ah Pasian in ah a siangtho sapna tawh nang le kei hong sam khin ta. Hong sapna kicing khin in a tapa Jesu Khazih tungtawn a nang le kei hong sam. A hotkhiat nadinga sep dia kilawm khempeuh Pasian in hong sepsak khin ta. Pasian lampang pan a sep ding teng zo khin ta ahih manin ah upna tawh a sang khin mi i hi a leh ei lampang panin ah bang sem ding? Nakpi takin ah i ngaihsut ding thupi ding hi maw, Khristian nuntakna sungah. Dena i gensa Pasian i ngimna a omte, ama deihna tawh kituak, amah a siangtho Pasian tawh a kilawm a kituak a, a siangtho a nuntak ding hi. Khristian nuntakna ah Pasian deihna tawh i nuntak manin lungdamna thu i kam tawh pulak a, i nuntakna mahmah tawh i pulakna hangin ah gim, gentheih, bawlsiat i thuak a leh tuate zong i thuak ding, i nawk ding, i zawh dongin ah i hanciam ding, tua pen i mawhpuak hi pah hi cih hih tungtawnin ah i sin ding thu gen nuam hi hang. A neu 10-na ah pai ni. Ahi zongin tu-in i Honpa Jesu Khazih hong kilatna tawh tua thu a hong kitheisak zo hi. Tua Jesu Khazih in sihna beisak a lungdamna thu tungtawnin nuntakna le sih theih lohna thu khuavak bangin hong tangsak zo hi. Ahi zongin tu-in Honpa Jesu Khazih hong kilatna tawh tua thu a hong kitheisak zo hi, a cih en masa ni. Hih tengah thupatna in ah ahi zongin cih kammal hong zang in ah, a thu pen hong kilumlet cih dan hi lo in ah, hih tengah a gensa thu a kiciat zawk nadingin ah hih kammal khat hong zang na na hi hi cih i phawk ding. Tua khit tak ciang tu-in cih kammal zong en le hang, tuhun dinmun hong musak, hong kilangsak kammal hi. In ah a neu kuana ah tawntung hun ma, leitung pian ma hun a Pasian i sep ahi hehpihna Jesu Khazih sungah hong tansakna, hong ngahsakna thu gen in ah, tua tawh a kizom a hih thu hong kigen ahih tak ciang a, a beisa hun hi lo, tuhun in ah ahi a leh maw, tuhun in ah, tuhun tektek, tuhun dinmun in ah i Honpa Jesu Khazih hong kilatna tawh tua thu a hong kitheisak zo hi, ci in ah Paul in ah ama khang hun a thupiang tua thu muh theih, tel theih dingin ah a genna hi, cih gen nuam hang. Kitheisak zo a cih kammal pen in ah bang khiatna dangte nei hiam cih leh musak zo, kician taka lahtelna tawh theitelsak khin cih khiatnate nei hi. A kisel ahih kei a leh a kithei lo thu khat pen, thu ki-im khat pen lakkhia thei, kitheikhiasak cih khiatna a nei kammal hi, cih hihte a kizang kammal tawh kisai gen nuam hang. In ah tua thu a cih pen a neu kuana sunga kigen, Pasian ngimna ah hehpihna hanga Pasian a hotkhiatna thu a gen hi, ci-in ah Lai Siangtho siamte in ah a neu kuana na na kawksak kik uh hi. Tua thu a cih pen hotkhiatna thu hi a, tua hotkhiatna thu pen Pasian hong hehpihna hanga Jesu Khazih tungtawna i tankhak hehpihna in ah hong ngahsak hotkhiatna thu hi in ah, Pasian ngimna a om tungtawn in ah eite in ah i tan i ngahkhak thu hi, ci ngiat hi maw. I Honpa Jesu Khazih ci-in ah hih tengah mal thum, title thum na na kizang zel in ah, Honpa Jesu Khazih a kicihna ka leh Pasian Tapa, Trinity sunga person nihna pa, eite mawhna tangin ah singlamteh tungah sihna hong thuak pa, tua pa mah a kawk na na hi, ci i phawk ding. Tua khit tak ciangin ah hong kilatna, i Honpa Jesu Khazih hong kilatna ci-in a genna ah, kilatna cih genna ah kizang kammal pen Epiphany pana hong pai, Epiphanias hi in ah, mi khat tung ahih kei leh mun khat ah kilang cih khiatna a nei kammal hi. Hih kammal pen a taktak in ah Thuciam Thak sungah i et teh Topa Jesu Khazih hong pai kik nading a kigenna ah a kizang den zaw kammal hi. In ah, a hiang hih munah i et tak ciangin ah, i Honpa Jesu Khazih hong kilatna tawh ci-in ah a piangsa thu Paul in gen ahih tak ciangin ah, hih munah a kawk pen Bethlehem khua ah naungek a hong suahna, a masa ah leitungah a masa hong paina tua thu a kawkna in ah na na zang sese ahih lam kimu thei hi. Pastor-te tawh kisai laikhakte sung ahi zongin ah, Paul i laikhak dangte sungah Paul in ah Jesu Khazih a nih vei hong paina genna in ah hih kammal pen na na zang zaw in ah, hih munah bang hanga Paul in ah hih kammal hong zang hiam cih tawh kisai pen a telhakpi khat hi. Ahi hangin ah hih a neu 9na le 10na sungah i et tak ciangin ah hong pai masakna thu bek kigen lo in ah hong hotkhiatna thu zong kigen a, tua khit tak ciangin ah hih a neu 10na sung mahmah ah sih theih nawn lohna thu khuavak banga hong tangsak khin ahihna thu Paul in gen ahih tak cianga hih hong paina in ah a tawntung result, a tawntunga kimang ding result kician takin ah nei. Tua thute mah hih sungah hong kigen ahih tak ciang Epiphany kammal pen hih tengah hong kizang hi kha ding hi, ci-in ah Lai Siangtho siam pawlkhatte in ah upmawh gen uh hi cih zong i phawk ding gen nuam hang. In ah a banah en le hang, a neu 10na sung mah ah tua Jesu Khazih in sihna beisak a, a cih tua en leng, sihna a cih hih tengah pen thanaton hi in ah sihna hi ngiat, death ngiat mah hi pah maw. Sihna tawh kisai Lai Siangtho in bangci gen hiam cih leh a diak den pumpi sihna ahi a leh pumpi le kha kikhenna pen pumpi sihna, physical death in gen hi. Tua khit tak ciangin ah Pasian tawh kikhenna ci ding hiam maw? Pasian tawh kikhenna, tua pen Piancil Lai Siangtho sunga a lian 2na sunga singgah a nek vua le si ding cih a kigen, a nek man vua mihing tungah a tung sihna hi. In ah i kha le Pasian a tawntunga kikhen nading pen tawh eternal death a kici tawntung sihna, tua bangin ah kimu thei. I kha pen Pasian tawh a tawntunga kikhen vilvel ding, kigawm kik nawn lo ding, tua pen a nunung pen hi in ah, leitung nuntakna sungah i kha le i pumpi a kikhen tak ciangin ah pumpi sihna piang a, Eden huan panin ah mihingte Pasian tawh kizop ngei banga kizop thei nawn lo a, Pasian tawh kikhenna hong om tak ciang Pasian i thukhenna mihing tungah hong tung a, tua pen kha sihna ci-in a taktakin bel kha a si hi lo in ah, Pasian tawh kikhenna hangah a piang sihna hi cih gen nuam hi hang. In hih tengah sihna ci-in ah Topa Jesu Khazih in sihna beisak a, a cih tawh kisai ah a gen nop pen pumpi sihna le Pasian tawh kikhenna sihna genna hi a, sihna ci-a kigen teng i et tak ciangin a taktakin ah death i khiatna pen separation hi mai hi maw. Sihna i cih pen kikhenna hi ci-in ah a tomin ah kimu thei pah hi. Beisak cih tak ciangin ah hih tengah beisak cih a kigenna kammal i khiatna dangte in ah bang dan hiam cih leh bangmah sem zo lo sak, tawpsak cih dan khiatna a nei kammal hi. Sihna pen bangmah a lawh zo lo ding a, Khazih tua Jesu Khazih in ah bawl. Sihna i thahatna teng pen bangmah lo suaksak cih dan mate, tua dan a gen hi. Topa hong kilatna in ah sihna thahatna, sihna i thuneihna cihte pen bangmah a lawh zo lo suaksak, sihna omsak nawn lo, ahih kei leh thu um mite sihna pan suaktasak pah lian cih dan hi lo i theih ding a maw. Sihna bel hong om lai veve, thu um mite zong si thei lai veve. Ahih tak ciangah hih tengah pumpi sihna lian bek a gen hi lo a, pumpi sihna tungah gualzawhna i ngah theihna ci ni, tua a gen hi leh kilawm hi. In hih tengah thu um mite adingin ah sihna pen thumong hi lo in, beina hi lo in ah, a lauhuai pen hi nawn lo hi, ci-in ah Lai Siangtho siamte in ah gen hi. Cih tak ciangin ah Hebru a lian 2 a neu 14 le 15na sungah bang en le hang, sih ding tawh kisai pen mihingte in ah i lau pen ahihna, sih ding launa sila a i omna pan Topa Jesu Khazih in ah hong hotkhiatna thu kimu thei hi. Tua hi tak ciang piangthak khin i hih a leh, thu um mi i hih a leh, sih ding launa sila hihna pana a suakta a, Jesu Khazih in ah nang le kei hong bawl, i nuntakna sungah sih ding kihtakna hong beisak cih thu hih tengah a gen nop hi ding hi, ci-in ah zong i phawk dingin ah deihhuai sa ing. Sih ding mah kihta i hih manin ah i neihsate, i kholsate, i lamsate a bei zongin ah cidamna zong hi hang. Pawlkhatte bang hamsia neih nai lohte nangawn bei kholsak in ah cidamna kizong hi. Cidamna sih loh nading pen i lunggulh penpen hi. Thu khatah i pianthak khit tak ciangin ah si nuam dingin sihna hahzon pah kei ding cih ahi lo hang, sih ding pen kihtat luat ding hi lo. Bang hang hiam cih leh i Topa Jesu Khazih in ah sihna tungah gualzo a, sihna pen ei lau loh ding, i kihtak loh ding na khat in ah hong bawlsak hi, cih i phawk dingin ah gen pha nuam hang. Amah mah i sihna le a thawhkikna tawh Jesu Khazih in ah sihna pen bangmah a lawh zo lo taktak a suahsakna, Paul in ah Korintu masa lian 15 a neu 55na ah na na gen a, sihna i guh, sihna i thahatna koi ah om ci-in ah na na to in ah, Khristiante pen tua bang dingte hi hang cih i phawk ding. Topa Pasian sihna tawh kisai i kizopna ah tupna a neih pen bang hiam cih leh, Jesu Khazih hanga dena i gensa ahi sihna a kihta lo dingte, lau pen in a nei lo dingte, tua pen Pasian i tupna, Pasian i ngimna hi. Bang hang hiam cih leh dena i etnasa a neu 9na sungah upna thu, lungdamna thu, upna le teci pannate hanga haksatna thuak ngam ding pen Pasian in hong gelsak thute le a ngim thute sungah kihel ahih manin ah, Pasian in ah mawhna hanga a piang sihna Jesu Khazih tungtawn in ah a suksiat, a beisakna, tua pen i phawk ding a, tua tungtawn in ah tha deih phatak in ah i lak ding thupi ding hi. Nuntakna le sih, nuntakna le sih theih lohna ci ding hiam? A tawntunga Pasian tawh i omkhop nading thute i muhtel theih nading Pasian in hong deih ahihna thu Peter zu masa a lian 1 a neu 4na sungah i et tak ciangin ah kimu thei hi. Tua i tak cianga Pasian hotkhiatna a ngah i hih a leh i ngah nuntakna pen tawntung nuntakna hi a, tua nuntakna a ngah mite i pumpi a si hang Pasian tawh kikhenna peuhmah sin lo in ah Pasian kiangah i kha tung ding a, thawhkik ni tak ciangin ah i pumpi le i kha kigawm in ah Pasian mah tawh omkhawm ding ahihnate mutel thei in ah, tua tungtawn in ah i pumpi mahmah zong thupi sa in, i kha mahmah zong thupi sa in ah Pasian deihna tawh kituak a nuntak ding, i hanciam ding nakpi takin ah lunggulh huai ding hi cih gen nuam hang. lungdamna thu tungtawn in ah nuntakna le sih theih lohna thu khuavak bangin ah hong tangsak zo hi ci-in ah hih tengah Jesu Khazih in nasep thu Paul in ah a genna en suk ding hi hang. Sih theih lohna a cih pen i khiatna in ah a kisia thei lo cih khiatna a nei kammal hi. A thokik pumpi a kawk hi pah hi. Resurrected body ci diam mate. Sihna pan ah a thokik pumpi a kawk hi. Sih theih lohna a cih ngiat in ah tua pumpi pen a kisia thei, a si thei, a muat thei pumpi hi lo. Hih leitung a i neih ahi, a kisia thei, a si thei, a muat thei pumpi hi nawn lo ding. Tua banga a kisia thei lo pumpi i ngah nadingin ah lungdamna thu tungtawn in ah Jesu Khazih in ah eite tungah khuavak hong tan hi a cihna na hi. Tua khit tak ciang nuntakna cih a genna ah Zoe cih kammal kizang in ah life, nuntakna mah hi pah maw? Nuntakna hi ngiat, a nungta hihna ci ding hiam? In Jesu Khazih pen sihna a susiapa bek hi lo in ah nuntakna le sih theih lohna khuavak hong tanpa ahih kei leh hong lakkhiapa, hong telsakpa zong hi ci-in ah hih tengah i theih dingin ah gen nuam hang. In ah a Lai Siangtho mun mahmah en le hang, tua Jesu Khazih in sihna beisak a, lungdamna thu tungtawnin nuntakna le sih theih lohna thu khuavak bangin hong tangsak zo hi ci hi. Nuntakna thu, nuntak tawntungna thu, a nungta i hihna thu i tel nadinga khuavak banga hong tan ci-in ah hih tengah a gen hi. Lungdamna thu tungtawnin ci-in ah a gen pen lungdamna thuhilhna, gospel lungdamna thuhilhna in ah nuntakna le sih theih lohna hong musak, hong ngahsak ci-in ah a genna hi ci-in ah Lai Siangtho siamten gen hi. Khuavak bangin hong tan zo hi cih pen khuavak hong tan, meivak vak cih dan khiatna a nei kammal pana hong pai hi in ah, meivak tawh na khat det i det tak cianga bang na hiam cih kitel sinsen a om cih dan e mate. Datmei tawh khuamial sungah na i det tak ciang i det khakna mun a om na pen bang hiam cih kitel kithei cih dan khiatna a nei na na hi in ah, hih tengah i et tak ciangin ah, bang kimu thei hiam cih leh hih tengah khuavak bangin hong tan zo hi a cih pen Buddha biakna sungah Buddha cih kammal i khiatna tawh bang kinai peuhmah hi. Mangpau ah hi leh enlightenment in ah khuavak tanna ci ding hiam maw? Khuavak tanna. Ngen puin thu telsak nate ahi banga musak, telsak cih dan, tua dan khiatna a nei kammal na na hi in ah Buddha cih ngiat pen. Hih tengah i Topa Jesu Khazih in ah nuntakna le sih theih lohna tawh kisai khuavak bangah hong tan a cih tak ciang tua thu hong telsak a ci ngiat hi. In ah A.T. Robertson a kici hih linguistic lam a siam mahmah ci ni e. Mipil mahmah khat pa in ah nuntakna le sih theih lohna pen tua kammal nih i khiatna pen a kikhel thei lo nuntakna a cihnopna hi ci-in ah, a khiatna na na gen hi. In ah hih pa i gen dan in ah ci lehang zong a kikhel thei lo nuntakna, a tawntung nuntakna tua thu hong lak hi a ci nuam ahih manin ah man mahmah kha ding hi maw? Thuciam Lui sungah tawntung nuntakna, sihna, thawhkikna le tawntung kumpi gam cihte na kigen sam in ah, ahi hangin ah a lim bek in ah na na kigen hi. Siang tak tel tak in ah na na kigen lo hi. Ahi hangin ah Thuciam Thak hun tak ciangin ah Jesu Khazih mihing in ah hong piang a, ama i thuhilhnate tungtawn pan ama i phuhsa pawlpi hong pian khit tak ciangin ah nungzuite, sawltakte le Lai Siangtho gelhte tungtawn panin ah Jesu Khazih khuavak, Jesu Khazih in ah khuavak hong tan in ah, tua hong tan khuavak in ah tawntung nuntakna i cih bang hiam, thawhkikna i cih bang hiam, tawntung kumpi gam, ahih kei leh vantung kumpi gam i cih bang hiam, bang hiam i lamet ding cih tawh kisai pen kician tak le khamuanhuai takin ah hong hilhkhia, hong lakkhia hi cih Lai Siangtho tungtawn in ah, Lai Siangtho buppi hi cih et lehang kitel thei hi. A zenzen in ah Jesu Khazih in ah khuavak hong tan hi kei leh nuntak tawntungna thu, sih theih lohna thu hong hilh hi kei leh nuntak tawntungna thu i tel nading pen ahi milmial Thuciam Lui ate i tel dan ciang khawng mah in ah kitel ding hi. Thukham bang zuih cih taka zui in ah nuntak tawntungna ka luah theih nadingin a bang sem ding ka hiam ci-a Topa kiangah thu a dongpa mah tawh a kibang lai dinmun khawngah kinungta kha ding hi. Ahi hang Jesu Khazih in ah nuntak tawntungna i ngah nadingin ah bang sem ding mihing in, Pasian in bang teng sem ding cih thute kician takin ah hong lak a, ama sung mahmah Pasian in ah leitung pian ma-in ah hehpihna hong tangsak khin a, a ngimna a om dungzui in ah a siangtho sapna tawh nang le kei hong sam khin ahihna thute hong telsak ahih manin ah nuntak tawntungna thu bek tham lo, mailamah hong piang ding Pasian i geelnate nangawn zong tel dinga a kisam, Pasian in kisam a sak zah telcian theihna Jesu Khazih i lungdamna thu in ah hong tan, hong musak, hong telsak hi cih hihte tungtawn in ah i phawk dingin ah gen nuam hang. In ah tuni tua tegel ci mai ni ei guai. Kuana le sawmna tuni a sikhop dan hi hang in ah lungdam mahmah ei.